eelmisel pühapäeval annab ansambel Vuxplamantis kaks kontserti koos Skoola Sante Sunniveega Norrast. Ja tegemist on meie ammuste sõpradega, kellega me oleme kokku olnud aeg ajal mitmel pool maailmas, erinevatel festivalidel. Ja tegelikult oleme aeg ajal mõnikord ka oleme juba varem ka koos laulnud erinevates kohtades. Ja nüüd, kui tekis võimalus Eestis teha üks vaba, siis tuligi selline idee, et ühendada vana muusikatele koos laul varene polfoonia Norra võimuliku rahvanaulu. Aga naised laulavad ise ka väga ilusasti seda Norra laulu. Lisaks sellele on neil kaasas üks imeline organist, helilooja, laulja, improvisaator Henning Sommero, kes samuti Norra rahvalaulu ja laulu teemadel väga huvitavalt sellised häälelisi improvisioonedel. Põnev kava sai sinna kokku pandud. Üks kava, ma julgen öelda, tipphetki on kindlasti Notre Dame'i koolkonna suure helilooja Perotinose organumel Deerot Omnes, mida esimest korda lauldi Notre Dame'i katedraalis Pariisis 1998, jõulude ajal 1998, see on meie kavas aukohal. Skoola Sante Sunnive on, võiks öelda, Vuxplamantise vanem õde. Nemad alustasid paar aastat enne meid, neli aastat enne meid. Aga nende dirigendiga sain ma kokku Pariisis ja tihti me tatsime just õpingutel kokku, et me oleme mõlemad nagu samast lainest läinud, üks Norra ja Eestis. Kuigi mina olin nagu Pariisis pikemalt. Anne, nende dirigent, käis Prantsusmaal aega kuulnud tegema, aga jah, et me oleme väga palju algaegadel koos õppinud, koos töötanud ja nagu siis Vuxplamantist, nii ka tema kogus kokku Trondheimis noored naised, kes kellel oli huvi tegelikult laulu vastu. Ja ma arvan, et see nende töö on küllalt sarnane meie omaga, et nad regulaarselt proovi, annavad väga palju kontserte, salvestavad, käivad osalt reisidel. Võib-olla nad on rohkem keskendunud just nimelt koolise laulule ja nende enda Norra vanale repertuaarile, sellepärast, et neil on selline õnn, et seal Norra vanast muusikast on säilinud küllalt palju käsikirju Kopenhaageni raamatukogus, nii et nad on nende üks selliseid suundi on õppida ja laulda seda Norra vana repertuaari. Ja nii nagu norrakad kõik, nad tunnevad ka väga hästi Norra rahvalaul. Norras on üldiselt rahvalaul väga populaarne, kõik laulavad. Ja siis just sellepärast ma palusin ka neid siia sellele kontserdile, et seda rahvalaul siin laulda ja seda tutvustada. No nii nagu meie kontsertidel alati, ma arvan, et kõige olulisem ongi just selle kontserdi
konkreetse kontserti sõnum, et me üksmõttisega ei kunagi ei tee lihtsalt muusikat, ilusat muusikat, muusika pärast, vaid me alata minna kaugemale ja läbi selle muusika öelda seda, mida see muusika endas kätkeb, neid sõnu välja tuua, mida see muusika kasutab ja selles mõttes on see kahepäevane kontsert täpselt samasugune, et me laulame vanu, väga vanu ja ajahambaga vastu pidanud tekste, mis on siin meie igapäevase elu liikuma panevaks jõuks. Samuti on samasugused tekstid Norra rahvalauludel ja et kuna praegu on jõuluaeg on lähenemas ja advent käib, siis see meie kontserdi temaatika keskendub just nimelt sellele uutuse sõnumile ja mida inimesed võisid kaasa võtta just nimelt seda, et me peame olema valmis vastu võtma seda, kes on tulemas.